oneminyaka engama-30 wasetyhini uAndiswa Rhode ngomnye wabemi beli abayi-7.7 million abaphila nentsholongwane kagawulayo. Lo ngunyaka we-15 ephila nale ntsholongwane. Uthi ukufumana amayeza kwiziko lezempilo ngumngeni ngeli xesha le-COVID-19. Uthi loo ntwana iseleyo wabelana ngayo nabo baphelelwe ngamayeza. Ndinento ethi ndikroka ngathi mhlawumbi ezi clinics okanye ezibhedlele banento abayenza yona la treatment, because iba khona kwabantu abathile ayibikho kubantu abathile. Yabo, so inzima kakhulu into yaseklinikhi, iyasichana. Nanjengoko isebe lezempilo liphantsi koxinzelelo, imibutho yoluntu imemelele ukuba kususwe ezikhundleni iziphathamandla zeli sebe. Umbutho i-Treatment Action Campaign ufake izikhalazo kwi-ofisi yeli sebe ekumasipala ombhaxa iNelson Mandela Bay. Lo mbutho uthi eli sebe maliqinisa isandla kwinkqubo zalo zokuqubisana nale ntsholongwane. Iba yingxaki kuthi thina isihlupha kakhulu ngoba kaloku thina siyayazi into yokubana sibe sisalwa nento yokubana sine-patient ezi-5 million ezi-accessayo, sine-2 million elahlekileyo kwi-antiretroviral. So ndixelele uba ke ngoku sathi sigqiba le pandemic sibe inamba yethu ingakanani. Umbutho wabasebenzi kwisibhedlele esijongene nesifo sephepha iOsmond eTinarha uvakalise inkxalabo ngokwenyuka kwamanani e-COVID-19 kweli ziko. Akukho disinfection yenziwayo after infection has been picked up, and le nto yayithenjiswe idepartment yobana le facility izawurenovatwa to prepare in the event that this happens. Ayikwenzeki. Isebe lezempilo lithi lo mba uphantsi kwenqwalasela. Umphathiswa weli sebe uGqirha Mkhize ubongoze abantu abaphila nezifo ezinganyangekiyo ukuba baye kumaziko ezempilo uyokuthatha amayeza. But we do want to encourage people to come back to hospitals for normal ailments, chronic diseases, heart diseases, immunization, family planning, and all of those. We want people to continue to get that normal treatment now. Ingxelo zophando lwe-Strategic Center in International Studies, umzantsi Afrika lelona lizwe linabantu abaninzi abaphila nale ntsholongwane kagawulayo. Kwiindaba ze-SABC, ndukulwando nomoyi, eMpuma Koloni.